Na mutegeri wa Meru TV muthenya, mbitikiria nkugwate weni kiri ndeto cia Meru TV muthenya jwa ntuku ya Jumamosi, tariki 2 cia mweri jwa 5, mwakene uyu turi jwa 2026, wambita Muthoni wa Kiramana. Tukiambiriria ni iria cirikitie utukinyira methene yetu ya ndeto, uria wari rais wa nthiguru wa gatene, Uhuru Kenyatta, na aciumirite na kwaria nende kiri mucemanio urari kuo jwa atungiri ba kiama kia Jubilee, na araritie ukurukira thimu akauga we nende netete na mbere na kugwata mbaru na gutigira kiama kia Jubilee gikumba kwithira kigiukira, na aria augite uti we abati kuuria rutha rwa kumba kwithira akilungira achore bawe ba kiama kia Jubilee, akioneka nende kutharikira thirikari iriku nende rungu rwa Rais William Ruto, akiuga ni baremi gukinyaniria wirane bwao buria bethire bagikira aringi kura. Riboti ya mwandiki wetu wa ndeto Jeff wa Gituma. Sasa mimi nikiongea maneno mbili tatu, naambiwa wewe umeretire kwenda nyumbani. Kwa nini hawakuambia Moi aretire aende nyumbani? Mimi kwa ukweli siko kwa active politics, lakini nina haki ya kutetea chama changu, nina haki ya kusimama na chama changu, nina haki ya kutetea chama changu. Mimi hakuna kiti yeyote mimi natafuta, lakini mimi ni mwanachama wa Jubilee kwa hali, kwa mali, kwa damu. Ukienda Amerika, wakina Obama bado wanatetea vyama vyao. Kweli ama sio kweli? Kwa nini mimi kila saa waniambie siwezi ongea? Siwezi hata enda harusi, siwezi hata enda mazishi ya rafiki, siwezi hata kutembelea mtu, ati ninyamaze kama bubu, na kuna macho naona na nina masikio nasikia. Kila mtu ako na haja na nafasi yake ya kidemokrasia katika katiba yetu kulinda haki yake. Kwa hivyo, wenzangu, mimi sitaki niwachokeshe na maneno mingi. Siku ya leo ni siku ya furaha kwa wenzetu ambao mumechukua usukani. Sisi kama viongozi wa zamani tuko nyuma yenu, na ombi langu pekee kwenu nyinyi kama viongozi wapya ni muungane, musiwe ni watu wa kiburi, musiwe ni watu ya kutisha watu, muwe ni watu wa kutetea haki ya kila Mkenya pahali popote alipo bila kuogopa. Muwe watu wa msimamo, mupigane na ufisadi, na mimi sina shaka mukifanya hivyo na mukiunganisha Wakenya, ushindi ni wenu na Mungu atawabariki katika kazi hiyo. Ibeya muno mwandiki wetu wa ndeto nontu bwa riboti iu na njira ikinyanirite. Tugicoka kauntine ya Meru, gicigone mbunge kia North Imenti, kiria kina mwandiki wetu wa ndeto Mutugi wa Kiambi, thirikari ya kaunti ya Meru bagwatanirite na biashara bau kauntine ya Meru baciumirite na kuria mwingi jwa Meru akumba kwithira bakigwatana na nkuruki kugukiria uchumi bwa kaunti ya Meru. Bubwite nyuma ya kwithira kwina kinya ntuku ya ruuyu iria kana mambura yakethira yekenene kia Meru Showground Ground ruuyu ya kumenyekana na gichomba ya Caflex na ara Meru aboritu baciumire kenda kumba kwithira bagitigira biashara cia Meru ni kwithira iikura na kinya Meru ni kwithira iikura kiuchumi. Riboti ya mwandiki wetu wa ndeto Mutugi wa Kiambi. Mathaa ja makai aki mbere ya kurugurwa kwa mubango jwa kwendia na kugura ngari juria jubanganitwe ni Caflex aja kauntine ya Meru, juria jukathithika kienene gia Showground, mubango kuringana na bamwe ba atongeria na agwati mbaru baugite jugatetheria anene gukiria uchumi bwa kaunti ya Meru. Itwithirwa twi number 4 ndene ya Kenya. So, ki 47 counties, Meru ni itwongeretie na inya sana ki uchumi, na ntukwona inya ngari iria cionthe ikugurwa kuma Mombasa, wona mbere ime ija Meru. So, Meru, mantu ja GDP twi mbere, twina economy ithongi, na ukorwe twina cash crop yetu ya miraa. So, wendia miraa nau uweja ukagura nawe kagari gaku gakathongi. Nkuruki, mubango juju ni jwirigiri kugita ngarama cia Meru gwita kuraja gucwa ngari kana kinya kwendia kagita bari na ubatu. Ni itite gukuria biashara cia Meru, na ni itite ku open market inya cia ngari na cia inya baria baendagia spares. Na bukomba kwaria na antu baria badira na ngari directly, butikwita through processes indaja na ngarama cienu ikomba kunyia. It will help us, for example, kama vijana watapata kazi na at least inakuza kaunti yetu. Ni untu riu bakuromba thirikari amwe na biashara ba Meru kugwata mbaru na kuigika mubango juju. Itukuromba support inene mburu ki ana biashara, ni itukuromba support ki thirikari ya county ya Governor Mutuma, twibera tafadhali ba support vijana, na ntu idea iji ekuuma ara ome, egwita kureta ngari ingi kuuma ome. Idea iji nandi bonthe ngari cikonekana ndene ya showground yetu, ndene ya county yetu. Mworoto jwa kureta Car Bazaar Meru ni kumba kwithirwa ikunyithiria murigo antu bakuthi bwa Nairobi, bomba kwithirwa bakijaga county ya Meru, kingo bomba kwithirwa biashara cia ngari ciao ciumba kwithirwa ikithi na mbere bwagirite. Nkiripotera Meru TV kuuma gicigo bunge kia North Imenti, Mbaita Mutugi wa Kiambi. Iboya muno mwandiki wetu wa ndeto Mutugi wa Kiambi nontu bwa riboti iu na njira ikinyanirite. Captain Mithika Linturi ni umwe wa bara abakuromba giti kia ngavana a kauntine ya Meru bagwatanirite na Felicity Nkirote Mbiriri uria ukuromba giti kia murugamiri wa ekuru kauntine ya Meru bakiaria ntuku ya yoro a mathiko nene ndibonekete bakimeneria nene thirikari ya Rais Ruto na kinya thirikari ya kaunti ya Meru bakiuga uti witi na mbere bwithirite bukioneka kuuma antu babaili ba kana thirikari ili ii acikumba kwithira bakiyukia wathani nkuruki. Nindi nauritie Ameru bombe kwithira bakigwata mbaru kenda kureta kuuma ugaruruku wa kauntine ya Meru na kinya nthigurune yetu yonthe ya Kenya. Riboti ya mwandiki wetu wa ndeto Jeff wa Gituma. Nawe Mithika Linturi ukuromba giti kia ugavana aja kaunti ya Meru, na kinya Nkirote Mbiriri ukuromba giti kia mubunge wa mwekuru bakiaria kigongwanene kia mathiko nteere cia Maara kiri gicigo mbunge kia Tharaka Nithi, ni bathumbitie bunene thirikari ya President William Ruto, iria kuringana na atongeria baba baugite ka bethirite bakiongera mogoti nikenda bakainyiria biashara banini na kinya akari. Jana Kenya National Bureau of Statistics imeonyesha kutoka 204, ile siku nilitoka, sasa kilimo imeshuka chini to 2.8. Imeenda tu chini na nini? 2.8. Kutoka mimi nitoke, umeleta mawaziri wetu wawili kutoka siku yangu. Sasa wewe, kama unasema uchumi unafanyika, I want you to tell Kenyans how many times ulikuwa, sababu uliona, ulijigamba kwa national address ukisema vile kilimo imeimarika, imekuwa vizuri, na vile wewe sasa Kenya is on a trajectory ya growth. When I left imesema, ni yeye alikuwa anafanya kazi ama ni mimi nilikuwa nafanya kazi? Si ni mimi nilifanya kazi? Sasa namwambia wewe, wacha tuheshimiane. Hata ukilia machozi, hata ukifanya nini, Kasongo, sababu ya usaliti wako, sababu ya kudharau watu wetu, sababu ya kukataa kuweka ahadi, Kasongo ni one, ni one. Ni aje State House kwa miaka 3 inaweza kutumia bilioni 18 ambayo haijawahi kutumika kwa miaka 10 ya Uhuru Kenyatta, ama kwa miaka 10 ya Mwai Kibaki, ama kwa miaka 24 ya Moi? Mtu mmoja anatumia. Saa hiyo shule tunapatiwa per student capitation shilingi 188. Nani anahitaji pesa? Wanafunzi wetu ama wakubwa wetu? Shilingi 100 itaweza kununua vitabu, ilipe mwalimu, ijenge darasa na ifanye kazi yote ya elimu? Jameni, hiyo inawezekana? Inawezekana? Nkuruki Mithika Linturi neetikaniritie na akari ba Tharaka Nithi kugwata mbaru rutere ruregani na thirikari, na kinya nkuruki kumeneria atongeria ba guntu kuu, ni kiria baugite atongeria bau ni agua, na nikio mirandi ya witi na mbere kinya ntere cia Tharaka Nithi itikinyite. Nikiwa hapa Tharaka Nithi, hapa Mara, nontu ntikwenda kuibwa story, na mmesikia chama yangu inaitwa DCP. Na chama yangu ni ile ya kusikiza grounds. Ni ile ya kusikiza nini? Muko ground ama hamko? Na nikiwa hapa Tharaka Nithi, sasa hapa Mara, ground hapa inasema nini? Niambieni ukweli. Ground hapa inasema nini? Huo ndio msimamo watu wa hapa? Wa hapa Maara? Na msimamo wa Maara ndio wa Mwimbi? Ndio wa Murambi? Ndio wa kule Marimanti? Ndio wa kule Nkondi? Ala. Kwa hiyo wale wengine ni waongo, eh? Kana ni atia? Ni arongo, ati arongo? Bakirikiria atongeria baba ni betikaniritie na akari kweberia atongeria bari itine nteere cia Tharaka na kinya kaunti ya Meru na nthiguru ngima nontu ni baremi gukaria Akenya. Ile woga iko hapa Tharaka Nithi. Na watu muko na viongozi na ile imeharibu kaunti zetu ni kuwa na viongozi ambao ni waoga. Wana viongozi ambao hawawezi kusimama imara. Viongozi ambao kazi yao, right, ni kuruhusiwa 20,000, 10,000 na milioni 100,000, alafu wanapigia watu magoti na kuwaabudu kama Mungu. Tunafanya kazi kila siku kutafuta ng'ombe, kutafuta ukulima wetu, lakini zinapotea, zinaibiwa na hakuna mtu anatujali. Sababu siogopi. Niambie wewe Kasongo, wewe Rais William Ruto, saa hii nimetoka pale Tharaka Nithi Bridge. Nimesimama hata hapo for the first time, nikapigwa picha na video. Nikamuuliza, "Wewe, nimeona mara sita ukisema ati Tharaka Nithi uko na pesa, itamaliza miezi 6 ama itakuwa namna gani? Na contractor ako site." Mimi nimetoka hapo saa hii. Nyinyi watu wa hapa, kuna contractor Tharaka Nithi kujenga bridge ama hakuna? Kuna contractor hapo? Rais muongo ama si muongo? William Ruto muongo si muongo? Nkiripotera Meru TV, mbita Jeff wa Gituma. Ibaye muno mwandiki wetu wa ndeto Jeff wa Gituma nontu bwa riboti na njira ikinyanirite. Nthuki mbithi kuma ntere cia Kiirua na ari baciumirite na kwaraniria na, kana kwaraniria na mugambo yumwe ya ntiri, na rabugite bo nindi bawikira ayuthi bangi inya akenda bethira bagitonya siasene, na rabaugite nindi untu buria bumba kwithira bukiuga ati nindi utongeri bwa ayuthi ibwa ruuyu bariua ruuyu rurukitie ukinya. Bairomba ayuthi bangi baciumire na gwitonya na gisiasa kenda bethira bakithura atongeri bongwa na betwika atongeria baria baibo bongwa bakwenda babatongeria. Riboti ya mwandiki wetu wa ndeto Mwende Olaibuni. Mbeu mbithi kuuma wandi ya Kiirua na Aribori ni baciumiritie kuuria ayuthi bangi uciumiria na nikenda kurwira twanya twa utongeria. Bakiuga mbeu mbithi batwire kwirwa nibo atongeria ba ruuyu untu bakua thaa ii ruuyu ni rukinyite. Tukarite maita jamaingi tukirawa kagita ka youth ya Ngai ruuju. Mbijite kubera kagita ka youth nandi thaa ii, na the more tuka believe in ourselves, the more unstoppable tukethirwa turi. So gintu kiria nkwenda kubera, leadership iria ithiritwe yiku, twithiritwe twina a lot of mediocres. Na nandi tuuga ki leadership, there is no vacuum. So gintu kiria tukuuga, twarega ku step in thaa ii, antu bangi bakeja inya baria bati responsible, na bombe kujukia iti bibi. We will not recycle bad leaders. Na tuka uproot all the roots of bad leaders in each and every corner, Meru na inya Kenya yonthe tukiaria kwa jumla. Kwira ayuthi, we have to come up and get good leaders. Nontu we find a way that saa hii youths we are facing more challenges that we are demonstrating, alafu in that demonstration hakuna kitu tunasaidia. So we have to come up as aspirants, tutonye ki iti biu so that we may lead our country in a good way. Kwenda ku encourage mayouth baria be young, baria bajukitie kandi, no bo aspire ki iti ja MCA uu, ja Lenny. Iti ja biu bikwita twatigaira antu baria bagukura, iti biu ti antu bagukura. Kinya muntu uga wi young no umbe kujukia giti kiu, no we umbe ku aspire na ukona giti kiu kia MCA. Nontu leadership yambagia ki antu babanini, ititie ki antu bakunenea. Nkuruki ni bauritie atongeria baria bathuri na kura uciumiria na utethia mbeu mbithi na mirandi mwanya mwanya, o amwe na kureta witi na mbere maturene. Ki our leaders, baria beki in power, twambiritie our MCA. Sana sana utia nkushon our MCA, nontu tutithiritwe tukimwona. Gintu kiria tukwenda kumwira our MCA, umira time eku itathira bandu, nju naaja utwitire ngugi, kethira ija nari Kiirua, lazima withirwe ukionekana groundine. Na turiuga thaa ii term eku itithiri, lazima withirwe ukiendelea gwita ngugi. So make sure nukwija utwitire ngugi, na aria kunthe kwina gaps, ayouth betu batikwona ngugi, into biu bionthe ibio tukwenda kuthithirwa twi youths. Leaders bau betu, we need your support as youths. Buje butu support ki sports. Most of the times you find that ethirwa kwi muyuthi riria e idle, that's the time that they join in drug and substance abuse. So we need your support. Groundine na aja grau tukwithirwa turi, sometimes ituku face challenges inyingi nontu ethirwa i training, turi train na iratu biria biti sawa, ukethira i slippery and it easy to get an injury. So itukwenda your support as leaders. Itukwenda kwona leaders bukiumira chabianine na jaria twina game, so tukiona MCA ejite utonera game, twagwirwa mono twimwona au nontu tukona support iu ewe na thaa ii miaka nyaka igatithiri, tukwira MCA eje na tumwone na ende atwitira ngugi, batu nabo twamwa kura, na ethirwe ari amwe na batu nontu batu youth tukara twi idle mono ja batu tutina ngugi, withira youth betinda nau nja na uti ngugi benacio, na ii tukwira bageria utukitira no employment iria yumba gutetheria youth ka batucwire uria youth batu bena nini, miaka twikinga kibira na. Kiripotera Meru TV kuma Buri, mbitagwa Mwende wa Laiboni. Iboya muno mwandiki wetu wa ndeto Karo Karemi Muriuki uria ukuromba giti kia mubunge gicigone mbunge kia Imenti North na aciumirite na ukatha nene a munini wa ngavana Meru Linda Kiome nontu bwa gwika mucemanio jwa kwariria nkuchano icithirite ciikuo cia rui rwa Mewas na nkuruki nende nonekete akitharikira nene mubunge wa gicigo mbunge kia North Imenti Rahim Daudi akiuga uu nwe thina yonthe. Riboti ya mwandiki wetu wa ndeto Mutugi wa Kiambi. Thina iria twi nio i mheshimiwa wetu Rahim. Nontu thaa iria tariff iria ciathithirue public participation, ikwaejanirwe 30 days legal period, iria weejawa kenda mbere mantu ja gazetwa, kaa batiki the next stage ya kugazeti mantu jaria bathithirie public participation, bakamwa chance egwita kupinga kana kweja na contrary opinion. Inawari. So that is why I keep saying, me arenda kwethiria ruuji devolved. Imbi arekite ruuji devolved. Me thina iri na kumenya squarely i murangone jwa wembi irari iragwire. Na ikio nontu nkambiriria kwira mujumbe wetu, kinya ukagarura page, no mwanka ukaraniria na WASREB. Ija uria, menya WASREB, antu betu, WASREB ija uria wona Central Bank beka mantu jakonie bank rates. Bekire bank rates, no bo bonka ki bomba uchenjia. Kwou mantune jakonie tariff ii yetu, na Mheshimiwa Rahim, inya kethira nukwenda kwetheria mantu ungi, ugwe no mwanka ugeta floor of parliament. No mwanka ukatethererua igwata committee, nikenda bariririe mantu, bomba gusummon antu ba WASREB, bomba gutetheria. Situation iria twi nio i both political na legal. Na tutiumba kwepuka mantu jau, political na legal. Legal nontu bwa gazettement iria ithithirie. Political nontu bwa, nontu turenda antu betu ba North Imenti ibo bathirikite pakubwa mantune jakonie mbi tariffs iji. Kwou, I laud Linda Kiome nontu bwa ngugi iria araitire, it's a good job, na task force iria arekire, lakini buka abdicate responsibility, representation, kiri antu ba North Imenti, kiri mantu jakonie jaja. Ijo ndete ja duo, na mburikania atiri, twina scenario imwe aja utumba utethekera haraka sana. Twina scenario i Senate ikonie mantu ja mukawa jura jwa Leopard Rock. Thaa iji, nontu mukawa jura i president waugite akajuria, akaria irandu riria. Iba pushini irandu riri ringi ria sewage, nontu irio riretete tariff. Turombe president kenda omba inya we kuririra akiria riringi. Kenda Mumiru atikathithia atia, mwana North Imenti atikainyirue. Uni ndiaririria as a mukari o North Imenti na mu North Imenti. So that is why I'm talking. Nkauga atiri, o bukikia Kathuri Murungi bwana Rahim. Bugikia mantu ja bwikitie ja Leopard Rock. Ikireni cinikeni mantu jakonie sewage iji, irandu riria ria sewage rithithia atia, reberuo. Reberuo inya riri ringi rikeberuo, Mumiru athithia atia? Arendere na tariff iria barendere agachio. Mantu ja ija kwenda political backup na legal backup. Imbeya muno mutegeri wa Meru TV, ndagika 20 cia kuluka nyuma ya thaa 7 cia muthenya, kumba kwithira ciirwa moto ucokerie nkatho nontu bwa kwona kaanya aka ututhiatirira kinya ki mitandao yetu ya ukinyaniria, Facebook na kinya YouTube, kenda kugwata ndeto ii na njira indaya. Wambita Muthoni wa Kirema na kwira wite na mbere na kumba kwithira wituthiatira, kenda wite na mbere na kugwata ndeto wora cia utunduka kathetune ka Meru, ome ya Meru, na kinya nthigurune yetu yonthe ya Kenya.